Okoro. Me ka ye tsɔ nuɖuɖu ma nɔ? Me ke tsɔ nuɖuɖu ma nɔ? Ɖo nya nu na. Me ke tsɔ nuɖuɖu ma tsɔ nɔ? Me ke tsɔ nuɖuɖu ma nɔ? Nye nya me tsɔ nuɖuɖua nɛ. Le wɔ nuka? Le ƒe nuka? Chizi! Hey, hey! Uche. Taflatse meɖe kuku nɔ. Nyemate ŋu kpɔ dɔwɔwui wòaku o. Ya tae metsɔ nuɖuɖua va nɛ. Mate ŋu akpɔe wòaku dɔwui ko ɖe. Ɛ̃. Ya ta le tsɔ nuɖuɖu nɛ be wòaɖu. Yi mee nyemeɖe gbe o. Ɛ̃, medo teflatsi. Va gia. Zɔ va ɖe gbɔnye. Kpɔ ɖa, netsɔ nɔ míawo nu kaba. Dze klo le gema. Mia ame evea, midze klo. Mebo dze klo le gble tagbɔ ya. Netsɔ dze klo kaba. Miaƒe asiwo ne yi dzi. Miaƒe asiwo ne yi dzi. Migana mabi dzi o. Ye nu ke mia mi kpɔtɔ le wɔm le gia? Movitɔwo, metrɔ va mia gbɔ. Mekae ɖe mɔ nɔ be nàtsɔ nuɖuɖua nɛ? Medo taflatse. Le do taflatse. Chizi. Ɖe le do dzi le gbɔgblɔm be yedo taflatsea? Chizi, medzo taflatse. Nu ka ƒe taflatse dom nèle? Ne to dɔn yi le xɔ ku ɖe tanyea, medzo taflatse. Em, enyo. Mewɔe ɖe nye lɔlɔ̃a ta. Eye Mawu gã egadze gɔme ke. Medzi la gblɔ be Chizi, nu ke nyi sue kpata? Ẽ? Em, medo taflatse. Em, ɖo to, ne ɖe menya be le lewɔm ku ɖe lɔlɔ̃ ta, nyemaɖo to gbeɖe o. Vɔ megblɔ nɔ be medo taflatse. Em, enyo. Azɔ agblɔe ne. Nu ka tae wòe meƒu du kplɔ fiavia ɖo abe ame mamlɛa ene o? Nyemete le wò gbɔ o, eye nyemate ŋu agu nye game anɔ dzadzraɖo wɔm, anɔ ʋiʋlim be manɔ te kpɔ ame aɖe yi ye nyemenya enu yi wònye o. Alo be enye fiavi ta. Eye nenye be egbɔ va kpakple yevu nyɔnua ɖe, alo nenye be egbɔ va ye wòtrɔ megbe do mía ɖe, ame aɖe yi ye mí menya agbe yi le esi o. Ɖekpui ɖea, medo taflatse ɖe nye nuwɔnawo ta. Vɔ nu sia dzi ŋutɔ. Medzi la gblɔ be medze si nye tsã nye agbe o alo? Nyateƒea menya naneke ku ɖe ŋunye o. Tso zi gbãtɔ yi ye nye ŋkuwo dze dziwòa, ŋkeke ma dzia, menya ame yi le nyea. Em, ŋutsu nyui ɖe le nye. Edzi nyui ɖe le asiwò. Menya be le ate ŋu alé be na nyɔnu nyui ɖe. Nyemele wò lɔ̃m elabena ame mamlɛawo le gbɔgblɔm be le dzɔ ɖeka dzi o. Medzo lɔlɔ̃ elabena mekpɔ nane le mewò. Em, Chizi taflatse nɔ te. Nyateƒe me ne mele wò kpɔma, nye nyemekpɔ naneke le nuwò o. Mele dada ɖe ame dzi kpɔm le nuwò. Nu kae la na maka ɖe edzi be ne nye kple mi le dzoa, lava dzo ɖa le gbɔnye nenye be fiavia gbɔ abe ale yi nɔviwò le wɔm o? Ao, Memo. Nenye be nyemele wò lɔ̃m oa, nyemate ŋu ava ɖe gbɔwò o. Nyateƒe wònye bena ŋutsuwo medana asi ɖe lɔlɔ̃ yi va ɖe woa gbɔ dzi o. Woaƒe susuwo nɔna afi bubu. Ɖo to ŋuti zi. Medo taflatse, vɔ nye dzia zu ame bubu tɔ vɔ. Taflatse. Meka wònye? Ame ɖe ye. Medo gbe. Mexɔ gbe. Me, meke mi nyi? Em, amedzro mi nyea? Em, nye ŋkɔe nye Ijeoma, Tsamiga ƒe vi. Enyɔ, me, meke mi dzi la kpɔ? Sia sia, etɔ nye dɔm be medo aŋe nɛ. Tafla tse nɔ te ɖe giya ale be magblɔe ne keŋ gbɔ. Manɔ te le giya. Be manɔ te le giya. Meke nye dzɔla sia. Mewɔ se be amedzro wònye. Enye Tsami gã ƒe vi. Manɔ agboa dzia? Ɖetugbiwo, miawo ŋutɔ la ke kpɔ ɖekakpui ma lo. Eye Mawu nyee. Ɖekakpui ma nya kpɔkpɔ ale gbegbe. Ye nyemenya nu yi tae wònye dzɔla le fiasa me o. Edo dɔmedzoe nam elabe biawo tso gbɔnye be manɔ te ɖe agboa mɔnu. Vɔa me naneke me o, nyemegale dɔmedzoe dom o. Vɔ ɖekakpui ma nyo ŋutɔ. Nɔ te viɖe. Àse nu yi kam míle le gbea ƒe gɔme ɖe? Nu veve kae le enu? Medzi la gblɔ be ne mɔnukpɔkpɔ su asinyea, ɖekakpui ma la su asinye. Ye nye nyɔnu ɖesiaɖe ƒe drɔ̃e. Meta na mi. Na nye ya, nyemedze ama nye fiafia kpakple ame ɖeke o. Kpakple kakaɖedzie metsɔ lɔ̃ eƒe nya gbɔ. Ha, ye tutsue ma. Ye na wò ya ɖe? Wole mo yɔ nam. Nɔ te, mía me neni le te nɔm kpɔ fiafia? Mía me neni le le biama? Ɖetugbui ɖesiaɖe ne le kɔƒe ya me, dɔtsɔviwo ŋutɔ tsã le eme. Hm, migblɔe na ame ka tsa gbɔ wòle. Hm, ame yi ƒe ta nenyo tsɔ woa? Eye nyea, enye la nye ɖetugbui ta nyuitɔ ma. Enyo, enyo, Joseph. Joseph drɔ̃ekula. Xɔlɔ̃ nye maxe mɔ nɔ be nanɔ te drɔ̃e kuku o. Menye baɖa be nanɔ drɔ̃e kum. Ŋutɔ tsã meku drɔ̃e nyitsɔ zã me va yia. Dze eme. Yi blewu blewu. Nya kae le dzi le gblɔm to gama? Le susu be fia la tsã ya. Nye mele gɔme sem o, nya ka gblɔm lele? Ne menya wò kpɔ alo nu ka nu nya ka gblɔm lele? Nya kae le dzi la gblɔ to gama? Nye megblɔ be menya kpɔkpɔ. Azɔ nya kae le dzi la gblɔ? Le nya kpɔkpɔ. Vɔ nenye be mi le nu ƒom ku ɖe tugbedzedze nua, wole nu ƒom ku ɖe mía nu ye. Nye, nye, nye mele gɔme sem o. Egɔme nye be nye menya kpɔkpɔ. Nu ka gblɔm mi le? Mi ɖe gɔme nam. Gblɔe nɛ la. Dada nye le nya kpɔkpɔ. Menya Azɔ nu kae wònye? Vɔa, vɔa ɖe koko li. Vɔa nu ka? Mary, mègatsɔ nya yi ɖoƒe bubu ɖeke o. Mate ŋu asusui. Ɖe le ka ɖe dzia? Ye ƒe akpa dzie le le. Nɔ te, mega, megayi akpa ma godi o. Megblɔ nu ma o nam, nya ka wònye gblɔm le le? Ne mese nya yi wògblɔa? O, xɔlɔ̃nye. Meɖe kuku. Medo taflatse. Tugbedzedze neva gbɔ ne dzomavɔ me. Nu yi ne kama. Nye ame li. Le ŋutilã kple ʋu me ale be manɔ te kpɔ fiavia. Eye menye be mimate ŋu afi ɖa le asinye o. Le kpɔ nu yi le wɔe. Mary! Dada nye Mary. Etsi tɔnye zã di ya. Nɔ te nu ma lo. Uche va, taflatse va. Nu ka wònye dzɔdzɔm? Nu ka tae fiavia mekpɔ gbɔ vɔ o? Eye fiagã ƒe tsɔkɔnuwo le eme va gbe, eye gake ame wòdze atrɔ gbɔ vɔ. Biabia ka ƒomevie nye ma ya? Ɖe wònye be meɖi efiavia alo efiasi? O tsã lo, Uche, medze si wò nyuiɖe. Medze si wò. Nu ka tae le wɔna nu alea? Wòe nye dzɔlawo ƒe tatɔ le fiasa ya me, eye menya be le nya ɖe sia ɖe le dzɔdzɔm le fiasa me. Ya ta gblɔe nam, gake ame fiavia le gbɔgbɔ gbe. Nenye be menye dzɔlawo ƒe tatɔ kpɔa, enu maɖe mɔ nam be manya nya ɖe sia ɖea? Ge ɖe xɔ me gema. Nava biɔ fiasi alo fiavi nyɔnue. Dɔtsɔvie le nyi alo? Mema. Menya, nye ŋutɔ menya be le nyanyawo. Taflatse, ɖe kpoe le akpe ɖe ŋunya gblɔe nam. Elabena megbe nya yi le gblɔ nam ma. Nu ka ta le lɔ̃ nam alea? O, ke ma le nya. O, le gblɔe la, le nya nu yɔm le le. Azɔ ɖe, nu ka ta ye blablabla gbogbo mɔ? Kwasa polo mogo, mahina chele koki, kolova koko. Ha? Enyo wu tse ma vɛ bu tame. Vɔ gblɔ na gake ame fiavia le gbɔgbɔgbe. Le ave bu tame. Ɛɛ. Le kpɔa, eye nyɔnuwo. Nyateƒea ŋutɔ nye be nye nye me nye menyɔ. Nye menyɔ vɔ meka nu wòanyi o. Mawɔ nye numekuku eye magblɔe nɔ. Eme kɔa? Le ka ɖe dzia? Alɔfa ɖe alɔfa dzi. Akpe, akpe. Enyo na miadzo. Bu tame nyui ɖe lo. Oya megatsi dzi o. Okoro nu ka wɔm le le gia? Naneke o. Megagblɔ nam be naneke o. Ɖe wònye be nane le wò tsaka ɖe nua? Odzo hã megblɔ na be meli nyui ɖe. Seku ɖe Clara ta ya. Nye menya nu yi tutu mele nyui ɖe le gbɔnye o. Melɔ̃ Clara ale gbegbe. Ɣesiaɣi ne medzi la ɖi to le nye tamea, megakpɔtɔna gbanɔna elɔ̃ ɖe edzi ke. Eye nye menya nu yi tutue mawɔ. Okoro. Clara yi eme dzesia, medza ɖo to gbe ɖe o. Nenye be le biɔ ma, mabiɔ tso gbɔ be nate ɖe agalia mea nu. Nu ka tae makpa ŋkɔ Chizi o? Chizi lɔ̃ wò ale gbegbe. Eye tsɔ yi ɖe dzia, wò kpakpli ƒe srɔ̃ɖeɖia la nyo ale gbegbe. Ɖe mate ma biɔ nanea? Enyo. Ɖe le te manɔ dugbe kple ŋutsu yi melɔ̃ oa? Ao. Azɔ agblɔe ne, nu ka gblɔm le ne? Ɛ? Ɖo to, Clara nye ame melɔ̃. Menye Chizi o. Nye megblɔ be Chizia ame baɖa wònye o. Ɖetugbui nyui ɖe ŋutɔ wònye. Vɔ Clara nye ame yi lɔ̃m melea. Uju medzi la, medzi be nàkpe ɖe ŋunye vi ɖe. Enyo. Mele gbesɔsɔ atsɔ nye fetsua ƒe mama me nɔ. Nenye be le kpe ɖe ŋunye ƒo nu nea, ye menya be ele to ɖe gbɔ. Okoro leke de nu ma le te va me. Ɖo tom. Clara wò dzadzraɖo da ɖi na efiadzua ƒe fiavia vɔ. Ye naneke meli ye le ate wòaku ɖe nu sia nu. Vɔ medzila gblɔ be ŋke le vevi ɖe le fiavi ma nu nenema. Ɛ, medzila biɔ bena nu ka tae wòle lɔ̃ nenema tɔgbe. Wò ŋutɔ le nya nyɔnuwo ƒe agbea, womebuna tame zi ve teti o. Morgan. Ye wò ya ɖe? Ɖe wòtsã le le elɔ̃ nenema tɔgbea? Edo dzidzɔe na nye ŋutɔ tsã. Nyemele nu dzem ku ɖe fiavi ma ƒe nya nu o. Enyo, nenye be egbɔ va ye wòtsã ma, ekema enyo. Menye eku kpakple agbe ƒe nya o. Vɔ melɔ̃ Clara ale gbegbe. Melɔ̃e ale gbegbe, ale gbegbe. Um. Dzɔlawo dometɔ aɖewo wodze agbagba dzi yi asi vɔa egbe nu le woa kpata gbɔ seku ɖe fiavia ta. Ekpɔ ne eɖokui ale gbegbe. Nyeme nyemenya nya tsutsu magblɔ ku ɖe nu ma ŋu o eye nyemeɖo tamesusu ɖeke o. Ɖe le gblɔ be dzɔlawo dometɔ aɖewoa? Ɛ̃. Dzɔlawo ƒe tatɔ Uche edze agbagba edze agba zi gbogbo aɖe wɔ eƒe ŋutete vɔa egbe nu le egbɔ eye wodze nu ma gɔme hafi le va. Vɔa mete dze edzi o. Ɛ̃. Eye leke le kpɔ nye ya ɖo? Okoro want to honey marry baby, make am me wife oh, but e no easy oh, e no easy oh. Woman wey go love me for wife. Clara, nu ka tae vevesese do ne? Nye, nyemele gɔme sem o la, fefe ka wònye wɔm le le? Enyo, nu ka tae medzi la da asi ɖe nye nya dzi o? Ɖo to, me, melɔ̃ ale gbegbe. Nyemele gɔme sem o. Enyo, em, ɖo, ɖo to, kaka va ɖo kia, mele tsa tsaka. Nyemele mɔ xem nɔ be womegaɖe fiavia o. E, míate ŋu anye xɔlɔ̃wo. Ye nenye be fiavia trɔ gbɔa, míate ŋu ayi ɖe edzi le gi mí nɔ te le. Taflatse. Uche. Uche dze eme taflatse. Taflatse wòya dze eme le sia. Kwani, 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 kɔkɔ. Abɔne masi nya siaka. Madze eme ɖe ŋkata. Madze eme ɖe ŋkata me, Clara. Ɖo tom, Clara. Nu yi kpo dzi mele nye o. Melɔ̃ o. Nyemenya gbe me le dzi be magblɔe na wò lo. Me, mele wò dzim le gbɔnye. Le nye nya akpa ɖe yi ye nyemate ŋu ade ati le nua dzi o. Ye kpata ma, ɖe mese gɔme oa? Clara, gbugbɔ nu ne. Uche. Na makpɔ dzidzɔ zi ɖeka teti. Taflatse nɔ te, gbugbɔ nu ne. Ɖo tom. Nenye be megbugbɔ nu egbea, nyemegale wò gbɔ ko o. Wɔ esia keŋ gbɔ. Le kpɔe abe ale mele gblɔ ma. Ele nɔ be nàdze aye. Ɛɛ, ɛɛ. Gblɔ na wo be wonetutu afi ɖe sia ɖe. Enyɔ, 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 dzo, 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 Ɛɛ, dzo. ɛɛ, eye ma mele gblɔgblɔ na wo. Nàkpɔ gbɔ be nàgblɔe na wo. Nu ka wɔm le le gia? E, medzi la xɔ gbeɖeɖe tso mia gbɔ elabe medzi la do go. Le dzi la do go ayi fika? Ɖe wòle vevi ɖea? Le biɔ tso gbɔnye be yeaɖe gbe ne hafi mado go numata me va. Nyateƒea? Numata le va gblẽ nu yi wɔm mele ame nema. Ɛ? Enyɔ, medo taflatse be mewɔ numa nɔ. Ye medo taflatse megblẽ lɔlɔ̃ me nɔ. Ɛ? Taflatse. Nye mele lɔlɔ̃ wɔm ma. Ɛ? Kema etrɔ megbe dome. Hei, nye ŋutɔ menya ɖekakpui adzetɔ nye. Meke kplɔ ɖekakpui ava gia? Ɛ? Nu gbugbɔ gbalo yi biɔ mele tso tso kaka e e eƒe eve kpata nye ya. Ye egbo dza tsɔe ne ma ɖekakpui sia to tso afi ɖe yi nye menya o. Nu ka nye wò kuxia? Hei! Va nu ke va va nu ka? Meke kplɔ ɖekakpui sia va fiasa me. Ɛ? Azɔ yi eme tsi tea ɖekpo me va gbɔdzɔ. Clara. Ɖekpe ɖea? Nu yi kpɔ be mi le ma. Mikpɔ anyi nenɔ te le ŋgɔ ne mi le gia. Medze na bubu, kpɔ ɖokuiwò dzi nyuiɖe. Ne be le gaƒo ne nenema kea, la kpɔ nu yi mawɔ ne woa. Nu kae wɔ gbe lele nem? Nu kae le susu be le ate wɔ nam? Ã? Gblɔe nam la, elabena mí, míle ha dem ɖo dzi ta le susu be tsi wum-a? Ɖe le susu be tsi wum yea? Ye le dzi la xɔ bubudeɖeamenu tso gbɔnyea? Medze be ame aɖeke wòade bubu ŋuwò o. Nenye be màte de bubu ɖokuiwò ŋu oa, Nu ka tae nye ame wɔe ɖo ɖa gbɔ? Gake nyemeva ɖe ge be mawɔ dzikpa kple wò. Nyemaɖe asi le Nu kae nua le le asiwò o. Ne le ga ma me gaƒo ne nu ma tɔgbi kea? Ne le ga wɔe kea? Ne le ga wɔe kea? Lakpɔ nu yi wɔgbe mele ne oa? Dada nye míawo nu. Wole ʋeʋẽm míawo. Mete le naneke wɔgbe ne mo. Míawo nu. Enyi le nyaa gblɔ na, ɛ? Nu ka le dzɔdzɔm ɖe mia dzi? Nu ka le dzɔdzɔm le gia? Wɔ biabia nɛ. Bia mu vitɔ sia. Ao, a, ao, bia ya mia. Megakpɔ agbɔ umuago ƒe dzɔla. Wole kɔ dam ɖe fiavia ta. Wole kɔ dam ɖe fiavia ta? Ɛɛ. Nu ka dzɔ ɖe fiavia dzi? Wole kɔ dam ale be woanya ame yi ɖe gbe fiavia lia. Vɔa, nu sia mele teƒe o. Nu ka ta ame tsitsi abe miawo ene anɔ kɔ dam yi mee mi medze si ame yi ta mi le kɔ dam ɖo? Ɛ? Ɖe minya ame ƒomevi ya nyea? Enyɔ, mina mabiɔ mi lo, nenye be dza gbɔ va ye wokplɔ yewo gbɔa ɖe, ɖeka wògbe mi le? Ɛ, biɔ wo ne. Eye wòe amia nu. Nu ka ta ele wɔwɔ be ɖe fiavia me nu mele dzidzɔ ne wòe o? Ɖo tom, nyemedi la da le kpe o. Mekae madi be yeanye fia si ne fia dzui o? Vɔa mehiã be míada akɔ ɖe fiavia tɔ o. Abe ale yi le gblɔe ɖe, nenye be gbɔ kple yevu aɖe, leke wòagbe mí le? Ya ta me, le nya, ela nyo be matrɔ wɔ tiatia bubu. Miɖo to ɖetugbiwo, em, mexɔe se miadzoe ɖe mia gbɔ loo. Menyo be mianɔ kɔ dam ɖe, e, fiavia tɔ o. Ye ne dzɔgbevɔ̃etɔ, mido afɔku mia nɔewo hafi wogbɔa ɖe. Mele mia gbɔ kpɔ gbɔ elabe abi sugbɔ le mia nu o. Ewò, fi ka yim nèle? Mele gbɔnye yim. Enyɔ, dzo yi. Movitɔ. Eye wò tsã, dzo yi ɖe gbɔ le aƒe me. Kpɔ ɖa, netsɔ dzo. Midzo yi aƒe me. Eya. Ye nu ka tae woale kpɔtɔ nɔ te? Tsema! Eye wòe megate gogo mo. Azɔ menya, menya ame le mɔ xe ne Clara be wòada asi ɖe nye biabia dzi. Ye me kɔ nya. Wotse míaƒe dzɔlawo ƒe tatɔa. Enyɔ. Mele emɔ xe nɛ. Ɛɛ. Elabena etsã le edzi xoxo hafi wòya le va. Vɔ ɣe ya egbena kpoe. Gba kple nu yi mekpɔe gbea, ewɔ be wole totom ɖe dzo. Ɛɛ ye ma, alakpae nye ma. Xɔlɔ̃nye, menye ɖee mele gbɔgblɔm na wò be nàka ɖe dzinye o. Vɔ nu yi mekpɔ mitsi aɖewoe nye ya. Mexɔe se be wole totom xoxo. Ye ɖeke le wɔnya. Em, melé wo mitsi aɖewo kpoe nye ya. Ye wole nu gbigbɔm ne woanɔ nɔewo le aƒea ƒe megbe. Ɛ? Nyemexɔ dziwò se o. Ɖo tom, nyemele zizim ɖe dziwò be nàka ɖe dzinye o. Vɔ mele enu yi mekpɔ mitsi aɖewo kpoe nye ya agba kple nye ŋkuwoa. Vɔ tso gaka me. Xɔlɔ̃nye, nyemate gblɔe ne o. Vɔ nu yi kpo menya nyi be mekpɔ wo. Enyɔ. Mègaxa nu o. Nye ŋutɔ mele wò lé gbe. Ye mègatsɔ nu de nya ma me o. Nyemekpɔ, nyemenyae. Amegã, taflatse kpe ɖe ŋunye dɔ le nye ŋu. Ega mele asinye maƒle nuɖuɖu ne maɖu o. Nu ma ta mele tsa ɖim le dua me. Dɔ le wò wuma? Ẽ. Ɖe mate ɖu nu le fiasa mea? Ẽ. Me, me, mewɔ adzregba kple ame ɖe le fiasa me. Ye to dɔe nye be nyemaɖu nu hena ŋkeke eve o. Ke hã le dakɔ le fiasa mea? Ẽ. Ɖe mevɔ̃ ye le dakɔ le fiasa mea? A a ao tsamigã menye adre ye wònye. Le ekpo wònye be mí dɔ nu eye wohe to ne mí. Mía ame evea kpata. Ne nye le gema nenema pɛpɛ kpoe mado kpo nuɖuɖu na nenema. Mele afi aɖe yim keŋ gbɔ. Mava kpɔ le megbe. Ye matui ne wòatsɔ nuɖuɖu anɔ. Vɔ tsamigã le ate ma kpe ɖe ŋunye gba kple ga ɖe ale be maɖu nu adɔ le nye ŋu ŋutɔ. Tso kaka ŋdi mea nyemeɖu naneke o. E tsamigã, ɖeke le yɔm ɖo. Amedzɔha ne fe nu nɔ be le yɔm be na tsamigã idziɔfɔ. Mɔ vitɔ. Enu foflo. Etsamigã, ega tsã medzo le asiwò ɖa tsɔ ne mo vɔ le dzo le nu ƒom ɖe nunyea. Memia ŋkɔe nye idziɔfɔa. Nenya be Adako va fi ya xɔ ga le esi, nyemegale agba na sam o. Medo gbe amegã. Mexɔ gbe. Amegã, em, taflatse meɖe fu na mi, vɔa, e, dɔ le nye wum ye medzi la ɖu nane. Dɔ le wò wum eye le dzidzim la ɖu nanea? E, amegã. Dzɔla ne e, umɔgu fiadzɔa. Nu ka nyi dzɔ? Ehe, kuxia ŋutɔe nye be me mewɔ adzregba kple ame ɖe le fiasa me. Eye to dɔe nye be nyemagaɖu nu le fiasa me hena ŋkeke eve o. Eya ta adɔ le nye ŋu eye mehiã nuɖuɖu be maɖu. Nu ma ta medo go le fiasa me ale be madzi nane maɖu le dakɔ le fiasa me. Ye wogbe be womanɔ nuɖuɖu o ŋkeke evea. E amegã. Ɖekpe ɖea va nɔ anyi ɖe ge ale be mase nye gblɔ le gɔme. Dzo ɖa le ŋdɔkusua dzi. Va nɔ anyi. Le be le wɔadre le fiasa me ye wogbe nuɖuɖu nana ŋkeke evea. Eya amegã. Em, ame ɖe magblɔ kpo be wò gbɔgbɔ kplɔ va ɖe nye fiase me. Em, e, memɔ amegã. Em, nyateƒe me medo go ame ame eve le mɔ dzi hafi va eye mebiɔ tso woagbɔ be wonena nuɖuɖu eye wogbe. Eya ta me meva le yiyim eyi me mekpɔ mi mikpɔ mi nɔ anyi le gia. Em vɔa medo taflatse nenye be ete ɖe mia dzia mate ŋu adzo amegã. Meɖo nye be ɖe fu nam o vɔa kuxia nye be nyemesa nu ɖeke gbe. Azɔ ɖe nu ka tae dzɔla yi tso Omogu fiasomea anɔ adre wɔm? Ɖe menya be nu vɔ̃ ma tɔgbi le kɔƒe sia mea? Menyo be woada akɔ le fiasa me oa? Menye nye vodadae o, nyemenya o. Dzɔlawo ƒe tatɔa etri nye nya gbɔ ale gbegbe. Dzɔlawo ƒe tatɔa tri wo nya gbɔ. Tso gakamee le le va fiasa me. E, e, elabe le nyateƒe mea, menya bena ewòe nye ame yeye yi woxɔa. Ɣleti ɖekae ma. Ẽ, ɣleti ɖeka ye le toa dzre wɔ vɔ. Azɔ le gbɔgblɔ nam be dɔ le ye ŋu. Em, taflatse amegã, nenye be eɖe fu na mia, mate ŋu adzo azɔ. Meku xea nye mɔ, vɔ nyateƒe nye be nyemesa naneke egbea o. Em, akpe kaka. Em, eh, vɔa ele be madzo azɔ. Em, mègaxa nu o, Aron. Taflatse tsɔ kpɔnɔ gba kple koka ɖeka va ne. Akpe kaka amegã Mawu neyra mi. Em, taflatse tsɔ sadzini ɖeka kpli ne. Kpɔ ɖa, miawo nu kaba heɖi so ne fo. Sadzina ka? Nubiɔla yi ɖo tɔ tete. Kpɔe ɖa. O, taflatse lo. Akpe. Akpe kaka Mawu gã neyra wò. Ne dzro wòa ɖe, vɔ, ɖui vɔ. Ye nàdzo yi ɖe fiasa me, nàgava da Amegã medo ŋugbe be nyemagada kɔ ke o. Em, medza vae kpɔ e, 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 fiasia. Nye ŋutɔ medzi la nya, medzi la nya ale yi fiasia. Leke tae wòa, wòa, wòada tsi le dzɔlɔ nu anɔ Amegã dzrowòm le nenema la fiasa nyi me. kuxia, mate trɔ tsɔe ne mi. Ao. Mele vevi ɖe be nàva ɖe fiasã me ale be nàva gblɔ nya ma ne fiasia o. Taflatse woagahe to ne tsɔ kpe. Taflatse. Le do ŋugbe be magawɔ adzre ke oa? Ẽ, medo ŋugbe. Tsɔ wò alɔ ɖo wò akɔta. Ye amegã. Tsamigã medo gbe ne mi. Dze eme, nu kae dzɔ? Nyemelɔ̃ nu yi mekpɔ le fiasã godo egbea o. Nu kae mikpɔ? Le míaƒe dua ƒe ŋutinyawo mea, ye ŋutɔ tsã, míaƒe fia ƒe mɔzɔzɔa, dzɔla aɖeke ŋutɔ womedɔ nya le woa nɔnɔewo dome kpɔ o. Kaka woava wɔ dzre. Tsamigã, ɖe le kpɔ dzɔla aɖewo le adzre wɔma? Biabia ka ƒomevie ma? Ɖe mese alo mekpɔ be adzre le fiasã mea? Tsamigã taflatse dze eme. Dze eme. Kpɔ ɖa, ao. Menye teƒe wònye o. Dzɔla! Dzɔla! Metɔ nye fiasi. Metɔ nye fiasi. Ɖe adzre ɖe va megbe le fiasa mea? Ao, nye fiasi. Yɔ wò ko ɖo ne enyɔ tsamigã. Tsamigã, ɖe le kpɔ wò ko ɖo le adzre wɔma? Mi nɔ te wòava keŋ gbɔ. Mi, mi dzi la kpɔ nye fiasi. E, ye cucue ma. Nu ka dzre le fiasa me egbea? Fiasa mea? Nu ka le gblɔ ne yi me le kpɔm le dua me egbea? Me, me, ehem, megblɔ nɛ be wogbe nuɖuɖu nana ele be meda akɔ le fiasa me. Wò kple ame kae wɔ dzre? Em, nyateƒe nyi be nyemewɔ dzre gba kple ame ɖeke o. Em, nyemewɔ dzre gba kple ame ɖeke o vɔa, vɔa, ehem. Womegale nuɖuɖu nam o, eya ta medo go be madzi nane maɖu. Me, ehe, medo taflatse nye fiasi. Do go kaba. Akpe aƒenɔ. Ye nu ke nye sia? Dze eme tsamigã. Nye ŋutɔ makpɔ nu sia gbɔ. Taflatse, dze eme le sea. Nu sia magava eme ke o. Mexɔe se be mikpɔ ŋuɖoɖoe. Ele be miana nuwo anɔ eteƒe le fiasã me. Menyo be míada atsi woanɔ dzre wɔm le fiasã me o. Ye tsotso maka ɖe dzinye. Mele ewɔ gbe. Clara, nu ka ta nu sia wɔm? Nu ka tae le dzi la gblẽ donyeme? Nu ka wònye? Nu baɖa kae mewɔ Ao, nɔ? kpɔ ɖa o, ɖo tom. Nenye be le yɔm va ɖe gi abe yeagagblɔ muvinya mawo yi ye le gblɔ nenema, mehiã be nàgblɔe o. Ye nane magblɔ nya ya nɔ. Fiavi ne fiadu ya dze agbɔ le madzidzi me eye nyemedi bena nàva nye mɔxenu nam o. Ɖo tom Clara, magbe dɔa nenye be le kpɔtɔ le nu sia wɔm kplem. Nu kae le nɔ te kpɔ? Ao la, nu kae le le te nɔm kpɔ? Enyo na wò loo. Ele be nyemedza ada asi ɖe edzi gbeɖe be malɔ̃ ne o. Kpɔ nye nu yewo dzi nyuiɖe. Nyemele asi da gbe ɖe nya ma dzi o. Ne mana nànya, ame aɖe tɔ ye menye eye amea mae nye ŋugu ƒe fiavia. Nenye be le se gɔme kaba, ela de dziwò eye nàmaklẽ o. Ne menye o le gayɔm ke be yeagagblɔ ŋuvinya mawo nema, magblẽ le gbɔwò zi ɖeka. Matsɔ nane fiɔ ye maŋlɔ be le wò agbe me kpɔ o. Nu fuflu, srɔ̃ɖeɖea ɖe dzi zizi ya. Nu ka tae le cukaɖa do nɔ? Okoro, te ɖe aga le nunye. Mebe wò nete ɖe aga le nunye. Menye tɔwò, ame bubu kura tɔe menye. Kpla mase, mègamama nu sia kpɔ ke o. Enu fuflu. Womegblɔ na ŋutɔ be asi me yi o lo. Vɔ le nyanu ya, mekam o. Nu yi le dzɔdzɔgbea kpoe la dzɔ. Masi me yiyi ƒe nyae le dzi o. Mehiã be woanɔ dzu ƒum le asime o. Ao, ẽ? Mègaxa nu o. Menya nu yi wɔ gbe melia. Ei, abe ale yi megblɔea, mekam le afi aɖeke o. Tɔgbuiwo ŋutɔ nya ame yi tsi agbe fiavia lia. Wole te mayi ɖe edzi, menye kuxie wònye o. Mi menya ŋutɔ tsã be ɖe srɔ̃ vɔ alo ao. Wò nu le mo ya wɔm nɔ. Ye nenye be efiavia gbɔ va kpakple yevo nyɔnu aɖea ɖe. Eh. Míaxɔe alo ɖe míɖo tiatia ɖea? Mía kpata míayi ɖe megbee. Ɛhɛn, enyo. Na nye ya tɔxɛ ɖea. Ame aɖeke le gia menya ale yi ŋkeke ma dzi dza nɔ. Ŋkeke ma dzia, Ukutsi kpakple Mago le kpɔ asi ma me yi woyia, womele nye kpɔ gbɔ o. Ekema wò tsã le le avu wɔma? Ɖe mele dzadzraɖo wɔm da ɖi nɛa? Ye tututu emae. Nye tsã mele eme. Aflatsɛ, meɖo ŋku be afi ɖe yim mele. Enyo, eyi zã ɖe. Me, medzo. Uche. Taflatse mègagblɔ nya aɖeke ne fia sia ku ɖe nu sia nu. Mexɔe se be ela trɔ gbɔ va le madzidzi me. Uche mègase nya yi gblɔm wòle me o. Ge ɖe xɔa me gama eye nagblɔ ne fia sia be edzo tso kaka ŋdi kanye me eye mekpɔ trɔ gbɔ. Em, Chizi, e, nenye be le biɔ nyea, nya ma gblɔ nɔ be ele be woagblɔ ne fia sia lo. Ye nenye be nena ye dzɔ ɖe dzia ɖe. Enye dzie e, Ye enya tutu ma ma la va. le kpɔea. Mina ne míagana game vi ɖe kpee. Em, e, ela trɔ gbɔ le madzidzi me. Eye mexɔe se be ela trɔ gbɔ va le madzidzi me. Wò ŋutɔ kpɔ game ɖa lo, vɔ le gadzi be míanɛ game. Leke wòate ŋu ava eme? Nye nye mele kuxi dim o lo. Hee Mawu gã, nu ka wògbe mí le? Em, nye, nye, nyemekpɔ nyɔ o. Vɔ taflatse mina míagane game viɖe kpee. Ye nu ka le dzɔdzɔm le gia? Uche, nu ka le dzɔdzɔm le gia? Wokɔ ɖo to le fiasa me tso kaka ŋdi me. Tso kaka ŋdi mea? Ye mekpɔ trɔ gbɔ. Ɖe wògblɔ gi ye wòyia ne mia? Ao, nye fiavi. Enyo. Ɖe mi mekpɔe bena egbe dɔe nye ma? Ao, lo Clara, nye meda asi ɖe nya ma ya dzi o. Nya ke nye magblɔ le. Em, e, enyo, va Clara, ɖe wònye be egblɔ nya ɖe ne wòa? Ɛ̃, ɛ̃, ewɔe. Egblɔ nam bena, nenye be nyemeda asi ɖe yeƒe nya dzi oa, yeagbe dɔa. Ɛ? Evɔ nyemenya be gbe dɔa ye o lo. Nyemenya o. Clara! Nu ka tae le vɔ̃ɖi alea? Enyo tsizi. De bubu wò ƒea nu aƒenɔ. Awolo. Wò A- boŋ a- nye a- ame yi a- vɔ̃ɖia. Hey, Kpɔ enyo adzetɔ nena. ya ɖa. Hey, Ewòe kpɔ, nye kpɔ, ame yi hey, vɔ̃ɖia. Enyo nena. Vɔa wo vodadae nye Míawo nu nu si o. kaba. Nye medzi la gase nya ɖeke ŋutɔ ke o. Mia kpata mibu le gia. Midzo. Ebe mia kpata miadzo. Ne Wò sɔ. ŋutɔ tsã le tsã le le me. Mia kpata mibu Wò le ame yi gia le nya kaba. gblɔm tsã le le me. Ewo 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 e e e ewo. Mia kpata mibu le gia. Kpɔɖa obi o e uche mia mia kpata. Mibu ɖa. Clara bu le gia. Eye wòa nu ka wɔm le gia? Mebia tso woagbɔ be wotso. Mibu le gia. Kpɔ antovi tsitsi ya ɖa. Hei, nɔnye. Nye fiavi. Fiavi ne womego fiadzua. Woe Nɔnye zɔ kaka. lɔlɔ̃tɔa. Woyra o. Amen. Mía denyigba tɔgbuiwo ɖo kpɔtɔ anɔ wò yram. Ise. Ha, nɔvinye nya kpɔkpɔ kekeake. Fofonye vevi. Woe Heo, zɔ. ɖeke le li ɖo. Mefɔ nyui ɖe, le ga nya kpɔkpɔ ŋutɔ. Nye ɖekakpui woe zɔ. Hem, tsami gã. Edzi nɔ be le kpɔ ma alo mema. Eh, medo gbe ne mi, nye fiavi. Ah. Obi. Okoho. Nye fiavi. Em nɔnye xɔlɔ̃nye yi nye kpli mi le dua me ekplɔm va dzia. Da akpe Akpe nye nene. ɖekakpui. Wòe zɔ. Uche. Okoro, Okoro, em, nye, nye fiavi. Ɖeke le fɔ ɖo. Aha, enyɔ, eo, do gbe ne tsite. Tsite. Enyɔ le sia. Enyɔ nenema. Nye ŋutsu xɔlɔ̃nye nɔ ta vi fafa. Nyɔnu nya kpɔkpɔa. Yi le keklẽ. Yi de ŋkɔ Clara. Hedzi nɔ be le kpɔm mema hã. Oh, enyɔ, enyɔ, Ntefletsi nye fiavi. Tsite le sia. Ntefletsi. Enyɔ le sia. Chizi. Chizi. Nye fiavi. Enyɔ, enyɔ, tsite le sia. Edo dzidzɔ nam be mekpɔ. Hamaka. Hei, nye fiavi. Hem, enyɔ, enyɔ nenema. He ɖetugbui nya kpɔkpɔ odzo. Wòe zɔ nye fiavi. Edo dzidzɔ na be metrɔ kpɔ. Edo dzidzɔ na nye tsã be mekpɔ. Ha edo dzidzɔ na be metrɔ gbɔ va ne mi. Ehem, enyɔ ŋutɔ. Míagblɔ be eyi zã ɖe alo? Wòe zɔ fiavi. He nɔnye, enyɔ be woatrɔ gbɔ va aƒe. Hey! Kema Okoro nye fiavia. Okoro nye fiavia loo. Clara nɔ te avi fafa taflatse nɔe te. Che che balamba walifoba. Che walamba walifomanya. Bagolo gbasi walego. Che kwalabane. Ifunanya mo. Nu ka ya mewɔ kple ɖokuinye ma? Enyo nenema nɔ te avi fafa. Nɔ te avi fafa le sia. Tɔnye vɔ. Aƒemɔ malea. Uche, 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 Uche. Uche taflatse megadzo o. Ŋka mele mia gbɔ nyui ɖo. Fia sia hiã o. Midze nu ya. Míawo kpata mídze gɔ le fiavia dzi taflatse megadzo o taflatse. Taflatse mi da tsi le nye madzo. Uche taflatse megadzo o. Uche taflatse mi ɖe kuku megadzo o taflatse. Kpɔɖa nye megaɖo dɔ ɖeke le gia la o ezã ɖe. Ɖe minya nui ŋutɔ nyi eme tso nua ya minya nui dzadzɔa. Nu ka mele nyui ɖe ɖekakpui sia gbɔ? Leke wògbe mi le azɔ? Eye nye bia le lea? Nu sia kpata vodada. Aleke? Nye bia sugbɔ be ne se tame ɖe fiavia nua? Medo gbe na mi nye fiasi. Medo gbe na mi nye fiavi. Medo gbe na mi nye fiavi nyɔnu. Medo gbe na mi tsiamigã. Chizi, medzi be nànɔ anyi. Taflatse nɔ anyi. Nye ɖetugbui, nɔ anyi. Le kpɔea, vo le ɖokuiwò me. Chizi, mekpɔe be la dzi nɔ be mebia tso gbɔ be nànɔ anyi le nɔnye yi nyi fia sia ƒe mo. Gba kple nɔvinye Adeze, Tsami gãtɔ tsã. Gba kple xɔlɔ̃nye yi nye kpli mí nɔ vivi me yi megbɔ tso Amerika kplea. Ẽ, nye fiavi. Ɖo to Chizi me. Medi be nàkpɔm abe Okoro ye le dzesia. Ame ma tutu gbɔe le nɔna vona. Le ekpɔ ma Chizi em. Le tsɔ nuɖuɖu ne meɖu eyi me dɔ le nye wu. Le ɖe lɔlɔ fiɔ. Gbakple dzi. Le kpɔtɔ nɔ du kple yi me ame ɖe sia ɖe gbe nu le gbɔnye. Le dro nye agba ŋutɔ tsã. Le kɔ nye atisoga ye menya bena nye nye fiavia. Vɔ medzi be nakpɔtɔ anɔ nye kpɔm abe koro ma ene. Lododo ɖe gblɔna be, nenye be le do ɖeka nɔ gbesɔsɔ ne ɖeka tutu. Tsi zi medzi la da akpe nɔ. Medzi be mada akpe nɔ ɖe nu ɖe sia ɖe le wɔ nem va yia ta. Tsɔ wò asiwo ne. Ah, enyo. Ye ma. Tsi zi ela drom be. Medzi be nanyi enɔ ne viwo dzigbe melea. Medzi be wòe la nye efia si gbɔnɔ ne Umuago. Medzi be nanɔ nye ɖusi dzi nenye be meyi tɔnye ƒe fiaziadzia. Eye nu ma tae mele biɔm le gia zi ɖeka be nalɔ̃ nàɖe Chizi. Ye ma gblɔ be ẽ.